Deuxième partie du journal, plus spécialement consacrée à la vie dans les régions, et d'abord avec une autre colère, celle des habitants d'un village du Finistère. Pour les besoins de la poste là-bas, on a donné des noms à 32 rues, mais aucun nom breton. Et là-bas, on n'est pas content. À Tergruc-sur-Mer, Bruno Bois-Robert et Julien Déniel. Des noms de rues ou de hameaux typiques pour qui se promènent en Bretagne et qui font la fierté des habitants. C'est une belle consonance. On est celtes, on fait partie des Celtes et pourquoi pas laisser ce patrimoine-là. D'où l'incompréhension et la colère ici, depuis que la municipalité a décidé, sans concertation, de baptiser prochainement 32 nouvelles rues avec uniquement des noms français, sans aucun lien avec l'histoire locale. Donc on va avoir l'impasse des pélicans. Ils vont venir ici, tiens, il y a des pélicans, où sont-ils? Voilà, c'est ça. Pour les chercher, ils ne les trouveront pas. Quand vous proposez le cadastre napoléonien, toutes les parcelles sont en breton. Et si on continue comme ça à ne pas montrer le breton visible dans les campagnes, on va vers un ethnocide. Loin d'être isolée, cette polémique concerne aujourd'hui une centaine de communes en Bretagne, certaines allant jusqu'à débaptiser des rues portant des noms bretons. Alors ça s'envenime, insultes, invectives et même menaces. Tergruc-sur-Mer est devenu un symbole. Le maire ne s'y attendait pas et met en avant ses projets de crèches et de classes bilingues breton-français. Insuffisant pour certains, militants, universitaires et artistes montent au créneau. Ce ne sont pas juste des noms, justement. C'est comment, finalement, on met insidieusement une culture à la place d'une autre, une langue à la place d'une autre. D'où le grand rassemblement pour la visibilité de la langue qui aura lieu ici demain sur la plage de Treisbelec. Celle-ci garde encore pour l'instant son nom breton.